Hwnkhe khulumkha joto takhuk tei bukhukno haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Naidi norok to khna khna, o mas ni thanai September 19 tarikh o je Bangladesh ha o chini bukung bara rok satokjakha eba butharjakha khoroktham hwnkhe tei 100 plus nok tei dokan milwi khamkha, amno twi sanwi satham ulo aji ghotna wngmani sanwi satham ulo norok Bubagra tei borok milwi rally, march rally khlaikha, amono chajakya wngwi norok omo nukha na. Hinkhe omono karwibo Bubagra tei sanwi satham yagulo teisa haino hai Sabroom o march khlaikha, rally khlaikha, o amono chajakliya ekdom o Bangladesh o je Tiprasa rok satokjakmani bagwi. Phiyaba tabuk khe Bangladesh ni borok rok bo Bubagra je protest khaimano nukha, aboni bagwino tak Bubagra no domki ri tongo. Tripura tei Rajbari no borok sekna phung, even borok North East no sekna phung tei West Bengal no sekna phung. Chwng tini saimanlai tak Bubagra no borok domki rikha. Eba tangwi borok North East eba Tripura no amchai khe borok sekna muchung. Hinkhe jotono koi jodi norok o video no chajak khe hinkhe like khaidi tei subscribe khaidi, hinkhe hari chengla sinai. Hinkhe norokno ang puila no phunukna muchungo, naidi yang o hinkhe India map. India map ni yagra wngnai North East ni map, North East ni map bo tongnai Tripura ni map. Norok aro Tripura ni tola o nuknai Sabroom ni map. Sabroom ni map ni ayang Bangladesh ari o Bangladesh bisingo nuknai Khagrasari. A Khagrasari no urnango. A Khagrasari bai Sabroom bisi chaliya. Aboni bagwino Sabroom o rally khlai khna haima tongo ang bo. Hinkhe hadi main koko thala jiwano. Hinkhe norok to je sai manai to sai mana, je sai maya rok sana muchungo. A je Khagrasari tei ayang Chattogram ayang prime tribal rok tongo, tribal rok mangno kwbang ayango besirbak norok sai mana ayang joto tribal aro maximum joto tribal aro tongo Chakma, Tripura jat, Marma jat kwbangma tongo aro tribal, even aro Chakma rok, sorry, indigenous people kwbangma rok mani aro nugwi utha. Hinkhe omono no borok ta Bangladesh ni borok kirijago je amo khangna nai tongkha. Bo Bangladesh ni Chattogram rokno alka country khlaina nai tongkha hinwi borok kok siljago Bubagra no. Even borok Bubagra no, Bubagra mung twi borok domki rikha, norok oro nukmano Bubagra tam tam saka. Bubagra post o nai nigil norok, arpore saimanano Bubagra omtwi rokno kunu, kunu mane je borok wngkha domki rimani amno Bubagra. Je borok domki rimano bo, je borok domki rikha Bubagra no, amtwi Bubagra kunu uansuk hinsaka, am kunu chinta, am bono chinta khlaina kosto kok ya bung ekdom mane muni kothok reply amo. Phiyaba uansuk tei khlaio. Borok North East eba Tripura no borok belai khe eba Tripura no sekna rokni belai khe saka borok. O video rok viral gila nukha na. Actually, Bangladesh tak bongni yago kunu power kwrwi kha, borok, borokni hano tak kubuni ha se chalok sinai, borok kunu saimaliya aro Sheikh Hasina thangmani yagulo Bangladesh ekdom out of control wng thangkha, phiyaba tabuk oro bong power kwrwi kha, kirina nung chwng, kintu karon hwnkhe bongni power kwrwi kha bong thani, borok je kubuni country so, kotor kotor country bongno tak nainai, package rwnai mane rang rwnai tei brum brum billion trillion rok rohornai bongno. Aboni bagwi borok, a borok je sao omtwi ma khainai, so aboni bagwi chwng kirina nango actually. Jehetu kunu ghotna wngya tei norok jeswkno video no chajak hinkhe like khaidi, share khaidi tei comment tei subscribe khaina ta pokdi.